Hello guys, haino hai lamsok piro ani kwtal video o. Sari kaham jotono no, kha kaio kaham tongmani hwnwi, ang bo kaham no. Omo khe ayang Khowai ni phirok phuru kusum bai bai tubumani, baksa sogwi rok se tongbai su, kubu kwkhwi jan masa mankha bla, andro sobo paim baluk sukha omo hwnkhe chajakya. Omo hwnkhe thaisu kotor jar kwrai bai mani. Kotorma kotorma sogwi tongbai khe chajakya ni manwi bo table o kwrwng kwrang bai sukha. Nari thampui se war tongo ano khai. Tabuk hwnkhe nokno ang kusumai bai androso chai phunuknai do. Iko kusumai chawi naigwna khu. Nai nai mani naithotok wng tongo, haiphano to thoknai kena thokya hwnkhe khe ang nokno sai khena rwno. Kwkhwi jat, kwkhwi jat. Amtwi khe chaya rwno je ang kwtwi hinkhe simi thokjago kusumai no. Kwkhwi hinkhe ang thokjaya, kwtwi hinkhe chai mano pura. Mane omo hai 20 ta swk rok chai mano da. Bwslai jai mangla. Ang kwtwi jat hinkhe bwslai bwchwlwi chai sibai monogwi. Ang kwtwi jat hinkhe bwchwlwi rok mono sum tam khe chabaini khe se duita duita pai chukjak yale. Kwkhwi jat twi thokya wng tangkha chana hwnwi. Abo ayang Khowai ni phirok phai phuru pai tubumani ta watwi muya kaisa tukha. Cha muchung hwnwi watwi muya bai kusumai to haimani twi twiya. Hwnkhe twiya wng tangkha chana hwnwi. Thokya hwnkhe. Kothok phano wng nang ble. Bwslai mono sira abo khe ang. Abo khe ang bwslai mono sira. Omo ta kaisa chai nai na. Omo ta kaisa bo ta twi. Omo khe kwrai mas tong su. Bwtwi khe jan phalo kho saimaliya bo. Hamya mama. Saimaliya bo. Hamya. Androso, androso raisa kana. Androso khukma hinkhe nokno phunukjak liya do, ang khugwi pai se video swnam sio. Ang tai kote hai us bokong, bokong no ma hinchenai, o sakani raya da, o sakani ramen nang thokjago. O sakani nang thokjago. Kurung kurung. Chaje baluk sokang de ba khaja khaja khibi se ma so. Thamui waru. Chakha, mwswk chasini tei chaliya. Chai manglak kha, tamo swk chai manjaya androso rok. Chai manya wngwi thango kaisa kheno. Mwkhwi rok hwnkhe ang thokjago, omo belai munkha bagwi mwkhwi chai manliya ta. O kisa kwthwng hai amo ang mwkhwi chai phunukgo nokno. Omo mwkhwi chana nang paiyano. Khwna rogo paisinai tini paijakla. Aro kwthwng khe mwkhwi chaya nang ta. Omo khe mwkhwi chai maya, mwkhwi swlam maya bo. Chaya mano khusi do nani na. Hampu bai kong. Chakha ang bo tini khe saichung no. Kok saichung no satri cha satri aram khe. Thaichuk rwkha thok no. Tol tol khe bagwi masa nai di ba hwnkhe thok hai da. Guys. Ang chamani video tubano koi dino. Chamani video nuk manai norok. O ma tungphla o satung belai kwrwi watwi rok kisa kisa wam bagwi no tungphla kana. Andro sorok chawi yakwi. Tabuk hwnkha hinkhe nokhla o kisa ongkhorwi naisino hinwi nai. Saichung sela o hwnkhe ba kunu rok khaijaknai kwrwi. Khum chikon chikon khe bar khe aske hamjago ang khe naithok naithok. Ting. Iko norok ta sinai manphio nai thaisuk. Naithok khe. Omo kaisa torok sio. Omo torkha do. Saimaya tamo masa no saimaya tai rok hwnkhe kwrai thangbai khe aphuru nokno phunukya da. Aborok khe sap kwrai thangbai khe abo kaisa bai torok khe sido. Omo bo da koi thangno. Mane kwrai ya thano sudu saimaya. Torok khale chago no ko torkha ta. Bono wa bai sungchai ma nai ta tor khe judi no swk boni buphang chikon tei bor tikinani bo. Next day. Maya khuimani tongmaliya. Tabukno bazarni paithak kha khumulwngni kutung kutung ang to thaliya. Buino hoba ta. Wow, chop sele. Watwini bagwi maya khuikha hinwi sek sek chalainai isu. Omo tamo? Oh, omo khe singra chaita hwnkhe chop hwnkhe tinta chasinai takhai. Tini ni ani phungni chamung hwnkha khe eleng chaiba kwrandwi songjak mungsa tei awang bangwi tongo. Obono chasinai hinkhe muya andro kakumuk bai khe rwui songjak mungsa mai chaliya omono chasinai tini hinkhe hinkhe. Ani tini ni video oro no pairwsinai norok tamo tamo naina muchung comment khai sadi ang abono tubunani chaitongnai friends rok.